Tok sidroe sagai ulama nyang mantong seulamat. Nyang dilindong, nyang dibenci lé peumeurintah tok Abu Bakar Al-Basyir. Nyan nyang wajéb nyang tapeugah keu ulama, nyan nyang ulama, ya subhanallah. Nyang lagée-lagée nyan na di Aceh. Ha, meunyoe na takue keunoe. Lôn. Peue haba? Nyoe ka lôn tôb droe bék deuh neueu lé ureuëng droeneuh. Kareuna ureuëng droeneuh nyang seutôt lôn, nyang ka lheueh lôn jok alamat pih hana toe-toe, hai leumpap paléh keulok. Beuhe bak Facebook watée lôn jok alamat meusaboh keutan toe. Ka pakat gurée-gurée keuh, ka pakat Densus 88 lom, ha, tamah lom Raider, tamah lom Kopassus, ka jak u Laweueng nyoe. Beuh, jak u Laweueng pakat gurée-gurée, pakat bang-bang mudi mesra nyang neuanggab ulama, neupakat. Nyan, neupakat. Ilôn yo keu ureuëng droeneuh, sabab lôn yo keu binatang-binatang laknatillah, peureuté-peureuté Islam munafék. Ha? Mubeue ék ukée, hana teumakot, hana gundah, hana peunah goyang lom até lôn nyoe. Tuboh lôn nyoe gohlom peunah goyang. Beuh, beuneuteupeu lé ureuëng droeneuh. Nyan. Bah pih ureuëng droeneuh neuteunak lôn, neuhina ureuëng syik lôn, ha? Neuhujah keuluwarga lôn, beurangkapeue jeuet neupeugah. Namun lôn hana peunah beungéh keu ureuëng droeneuh. Nyang lôn beungéh keu bang mudi mesra nyang ka lheueh geuba fitnah bak media. Nyan, nyoe kon memang lôn yo, lôn jak peugah haba nyoe bak nyan, nang bacutan. Jak lét mai saboh-saboh keudeh, peureté-peureté Islam munafék. Jak lét mai keudeh, meusaboh hana peureulée lôn hargai peureté-peureté Islam munafék. Peureté peubloe-peubloe iman nyan, ha? Tuka iman ngon pulsa, ha? Ngon pulsa peue kheun? Pane tateupeue pih basa Indonesia paléh nyan. Pulus hai. Tuka iman ngon pulus. Proposal beuteubai. Peue beuet tauhid? Beuet tauhid pukoe leumo. Gadôh peungeut masyarakat Aceh. Gadôh peuhaleue nyang riba. Gadôh peuwajéb nyang syirik. Peue ulama, ulama, ulama lagée bui dum ulama. Ka abéh meusaboh droe ngon peunguasa zalim dum ulama paléh. Haram jadah. Memang na, leubeh mulia kafé nyang saleh, nyang göt akai, ha? Leubeh göt, leubeh göt mulia kafé nyang göt akai keutimbang Islam munafék. Pane na pajoh bulée Teungku. Pajoh angén lé nyoe, pajoh kalimah lé nyoe. Pane na pajoh-pajoh bu. Ci peureumé lé that nak dihei aneuk-aneuk murit Abu Mudi tiat bacut. Tak hawa keuneuk teunak. Teunak mak kée awaknyan, that paléh. Hom dah. Oka cipakat hei kru lé that. Aku hei kru lôn teuk ka gadôh. Lôn hei kru, parah that kru lôn, hana jak turi. Ubena geureutok ulama-ulama zalim nyang jieu ikoh-koh. Nyang lagée-lagée Abu Mudi Mesra nyan ka wajéb koh. Nyang meunyoe takeubah akidah bansa Aceh, meutamah hanco. Hana keukal singoh. Khayul masa, beuneuteupeu bacut. Nyan kon ulama. Nyang dong-dong bak pintoe peunguasa zalim nyan kon ulama. Na muphom? Na nyang dong ateueh panggong lom ajak masyarakat untuk memilih. Peue miléh-miléh ma geuh? Macam ka ulama jinoe. Na kheun lom jangan mencatut nama ulama. Peue jangan mencatut nama ulama? Aneuk di ketua DPR. Ketua DPD, hana tateupeue-teupeue ketua dum. Man peugah ateueh nyang poh bansa, nyang poh ulama Aceh nyoe. Hah? Bansa Aceh, pakon jipoh? Kareuna ulama Aceh lagée-lagée bui dum ka. Beuh? Lheueh damé MoU meusaboh hana lé ulama. Meusaboh meusidroe hanjeuet tapakék lé keu ulama. Deumi Allah lôn peugah nyoe. Beuh? Hana dusta. Lôn leumpah yo lôn hujah ulama. Kareuna ulama nyan warisatul anbiya. Hanjeuet seumbarangan tajak hujah-hujah lé geutanyoe manusia, geutanyoe peue reudok teutan tateupeue. Meukitab masa ilai hana tamat teugadang. Tapi lôn beuhe. Nyan beuhe kuteunak, kana na bukti. Pakak ngon-ngon yue nonton yue tia, beh hana soe nonton teugai pih video. Ka ramé teuk, ka jeuet tapasoe bak YouTube, ka jeuet taseurang lom Abu Mudi. Pokok jih media kali nyoe akan jiteubiet. Jiteubiet lom media barô kali nyoe. Insya Allah bèk yo ngon ureueng droeneuh beuh. Tapi beuteugôh-teugôh that. Peunguasa zalém, ulama zalém, peumimpin zalém, jai that ka lahé syedara meutuwah. Beuh, beuteugôh-teugôh bacut. Lôn bah pih neuanggap lé ureueng droeneuh Wahabi, Syiah, Yahudi, kafé, Nasrani, nyoe jéh, beurangkapeue jeuet. Tapi lôn peujok droe bak Allah. Nyang lôn lawan nyoe, ha? Nyang lôn lawan nyoe Syiah laknatillah jai that ka di Aceh. Teumasok Abu Mudi, ureueng pajoh bantuan dari keutua Syiah Bashar Assad, aci tanyong siat bak Abu Mudi Mesra. Seuhingga thôn 2015 Abu Mudi geuundang imam, thôn nan imam Suriah nyan, Mufti Adnan. Nyan Mufti Adnan nyan ureueng Syiah dari Suriah. Maka Abu Mudi Mesra geuteurimong fatwa nyan, fatwa untuk menjelekkan daulah khilafah na kheueh fatwa imam Syiah. Kareuna gurée ureueng undang imam Syiah. Jadi, sigohlom geuundang awai geukhôb-khôb péng bak keutua Syiah Bashar Assad. Nyan musibah geumpa baroesa hai syedara meutuwah, musibah geumpa baroesa nyang rhot meunjatuhkan dayah Mudi Mesra nyan, nyan kon musibah. Nyan kutok Allah beuneuteupeue. Beuh, kutok Allah ka geupeusampoe keu dayah kufar laknatillah nyan. Nyan dayah nyan, ha, rukok dipeuhareuem, tapi kantin dimeukat. Dipuka keudè rukok, dimeukat rukok. Meunyoe neuk mie glah sa, glah dua nyan hana peue jak bloe rukok, hana hareuem. Meunyoe keu glah lapan, keu glah 12 nyan, nyan hana hareuem lé. Nyan halal bin halal. Man na jeuet keu buet, syedara meutuwah. Nyoe pilpres ka toe. Trok geupeuwajéb pilpres, geupeuwajéb pilpres, hai syedara meutuwah, ya subhanallah. Hantom peureunah tadeungoe, hantom peureunah tadeungoe bak indatu teuh kon. Bak-bak ulama laén cit geupeuhareuem pilpres nyan, ya subhanallah, pakon ulama jinoe geupeuhaleue, geupeuwajéb bahkan. Pakon geupeuwajéb? Ha? Pakon, ya subhanallah, ya Allah, ya Tuhan lôn. Riba, hai? Riba geupeuhaleue. Beuh, kredit geupeuhaleue bagian-bagian, riba, khôb-khôb riba nyan, nyan geukieh. Geukieh beujeuet keu haleue. Padahai tujuan untuk memudahkan masyarakat Aceh. Nyan tujuan. Tapi hana peue tacok nyan keusimpulan syedara meutuwah. Total hareuem riba. Beuh, hareuem. Nyan ulama-ulama nyang peuhaleue riba, nyang peuwajéb nyan keusyirikan taghut pilpres nyan, nyan beuneuteupeue. Nyan ulama yo keu maté. Nyang peureuté ulama dong bak pintoe peunguasa harab takhta beujai, harta beule, sanjungan bak peumeurintah, bak peunguasa beujai, nyan ka ulama. Ikei mantong, ha? Nyan ilôn. Nyan ilôn teupiah cit, na kupakèk. Hana kupeuulama-ulama droe, kon teungku, ikei kulawan teungku-teungku ulama munafék. Ulama-ulama munafék, ulama ustaz-ustaz paléh nyan nyang peugah hareuga mati NKRI nyan, nyang meusaboh nyan peuke. Tok sidroe sagai ulama nyang mantong seulamat. Nyang dilindong, nyang dibenci lé peumeurintah tok Abu Bakar Al-Basyir. Nyan nyang wajéb nyang tapeugah keu ulama, nyan nyang ulama, ya subhanallah. Nyang lagèe-lagèe nyan na di Aceh. Ha, meunyoe na takue keunoe rok-rok mantong. Beuh, demi Allah lôn peugah hana lé. Hana lé meusidroe ulama Aceh nyang peukong huköm Allah. Beuh, hana lé. Nyang na ramé cit huköm-huköm peumeurintah jipeukong, bahkan jipeuwajéb. Nyang haleue, nyang hareuem, mandum ka ilok, ka lagèe mi goreng. Mi goreng, hai mi goreng. Tacok piréng tageulawa keu Abu. Bi pali. Icah hai gu nyoe payah kuat teut rukok bèk lé sibak. Rukok memang hareuem, tajak u Daulah Khilafah di trom-trom ikoh teukue leupie-pie rukok. Mak kiban lé peugah mah. Padahai leupie peulaén lagèe ulôn droe, leupie tabé lôn, na leupie tabé, leupie rukok mantong. Oke lah, syedara meutuah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk tasambong berikut.